Good morning po, sir. Morning po. Happy Sunday po. And isa pong bumabati, Samboy TV. Ng Happy Father's Day po sa inyo. Lahat po ng mga tatay. Happy Father's Day po. Shoutout po kay sir. Salamat din po, no? Proud Samboy. Nakilala ka namin. At pinabati rin kita ng Happy Father's Day. God bless you. Maraming salamat po, sir. Family of Victory Church sa Antipolo City. Thank you. Father's Day. Si mami po, ano po pangalan? Dani. Lani po. Ma'am Lani. Kasi sir, nakalimutan ko agad. Pastor Efrain. Ako po si Pastor Efren. Pastor Efrain. Thank you, sir. Yung makakalimutan yung magaling na bilyarista natin. At mukhayo ko yun. Yan, Thank you, sir, ha. Salamat din po. At pagpalain ka, Brother Samboy. Thank you po, kayo rin po. Takbong pogi lang po tayo, may baby. Ang baby. Ito naman, sige. Ito po. Happy Father's Day. Happy Father's Day po kay ano pong pangalan niyo? Samboy TV. Samboy TV. Ayan. Kay Papa mo. Congratulations. Happy Father's Day po kay Kuya Samboy TV. Salamat po. Pa-shoutout po. Si Papa niyo. Si Papa. Okay na po. Lolo Juben. Lolo Shoutout Juben, niya. Happy Father's Tito nyo, Day. tito. Nabalik na po. Kay Papa. Say bye-bye na po kayo, Happy sir. Father's Day. Yeah, bye-bye po. Bye-bye po. Bye-bye. Thank you po, Brother Happy Samboy. Sunday. Happy Lord's Day. Salamat Salamat po. po sa Shoutout Bless sa... po. Shoutout ka. Kuya mo ano? Kunin mo nga yung ano? Shoutout ka. Shoutout po kay Julian. Kunin mo nga yung Thank you. ano?